Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Mantri Herbal Channel. Bagi teman-teman yang baru masuk di channel YouTube ini, jangan lupa untuk klik tombol subscribe-nya karena subscribe itu gratis, dan nyalain loncengnya agar kalian dapat notifikasi ketika ada video-video baru yang kami upload. Jika kalian suka sama video ini, jangan lupa untuk klik tombol like-nya dan kalian share ke teman-teman kalian sebanyak-banyaknya. Nah, di video kali ini aku mau bagiin tips ke kalian semua tentang bagaimana cara mengobati batuk biasa maupun batuk berdahak dengan bahan yang sangat alami dan pastinya sangat mudah untuk kita jumpai ya. Dan tentunya alami dan sangat sederhana. Di sini aku gunain yang pertama jeruk nipis dan yang kedua madu murni. Kalian bisa gunain madu murni merek apa aja. Di sini aku menggunakan madu murni multiflora ya. Dan ini aku siapin jeruk nipis. Tapi sebelumnya, apa sih manfaat dari kedua bahan ini untuk mengobati batuk pada kita atau kalian? Untuk jeruk nipisnya, ternyata jeruk nipis itu mengandung minyak atsiri dan zat-zat lain untuk melemaskan otot-otot saluran pernafasan kita. Itulah mengapa jeruk nipis sering dijadikan obat batuk alami karena mampu mengatasi suara serak, gatal tenggorokan, menurunkan demam, dan gejala batuk lainnya. Sedangkan madu bekerja dengan cara melapisi membran mukosa yang meradang dan menenangkan bagian belakang tenggorokan kita. Sedangkan rasa manisnya mampu mengurangi dahak sehingga keinginan batuk juga mereda. Anak yang biasanya kesulitan tidur karena sakit batuk, maksud aku, juga bisa terbantu dengan minum madu ini loh. Jadi banyak banget kan manfaatnya. Langsung saja ya kita ke cara pembuatannya. Cara pembuatannya sangat mudah sekali. Ini aku udah siapin 1 sendok makan madu. Dan ini aku udah potong jeruk nipisnya. Aku potongnya dari samping-samping jadi biar bijinya nggak ikut. Tinggal kita ambil air dari jeruk nipisnya dan kita campur ke madunya. Di sini aku gunain 1 jeruk nipis dan 1 sendok madu murni ya. Seperti ini. Nah, setelah seperti ini, tinggal kita aduk agar kedua bahan ini tercampur dengan rata. Nah, barulah bisa kita konsumsi. Untuk hasilnya maksimal, kita harus rutinkan minum campuran madu dan jeruk nipis ini kira-kira 2-3 kali dalam 1 hari ya, agar batuk kita cepat mereda. Nah, seperti ini ya, tinggal kita konsumsi secara rutin agar cepat terlihat hasilnya. Mudah sekali kan caranya? Selamat mencoba ya, semoga kalian berhasil. Thanks for watching and see you in the next video. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.